Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Ӟечбуресь! Удмуртиын 1034 дышетон юртъёс пиналъёсты пумитаны дасесь ни. Соос пӧлын 354-ез, яке 81 процентэз, школаос. Дышетсконъёсты кутон туэ мийым сярысь одӥг но ӝыны поллы ӝоггес мынэ. Туннэ нуналлы вань школаоссы кутэмын ни Глазкарын, Воткаын, Можгаын, Камбарка, Каракулино, Кез но Можга ёросъёсын. Со дыре ик Дэбес, Красногорск но Сарапул ёросъёсын ӝыныез но дась ӧвӧл на. Ваньмыз дышетсконъёс пиналъёсты пумитаны дась луыны кулэ 15-тӥ гудырикошконозь. 1-тӥ куарусёнэ усьтӥськозы 621 школаос, 687 нылпи садъёс, ватсаса тодон-валанъёс сётӥсь 99 ужъюртъёс но 41 ӧнер дышетсконниос. 37-ез дышетон юртъёс уз усьтӥське, соос быдтэмын яке реорганизация улэ шедемын. Отысь пиналъёсты мукет школаосын но нылпи садъёсын уллозы. Дышетсконние мынытэк нокин но уз кыльы, оскытӥзы элькунысь дышетонъя но наукая министерствоын. Россия президентэн Владимир Путинэн пуктэм ужпумъёс Удмуртиын быдэсъясько. Нылпи садъёсын интылы кулэяськон ужпум туэ ик сэрттэмын-пертчемын луоз. 3-ысен 7 аресозь пиналъёс пӧлын черод уз луы ни. Та дырлы нылпи садъёсын интыослы кулэяськон 99 процент палалы быдэстэмын. Но та дыре 190 интылы куинь садъёс ӝутӥсько. Выльёссэ пуктонлы коньдон висъян сярысь кенешонъёс мыно. Со сяна, химиоштӥрлыкез быдтон программая Кизнерын кык нылпи сад усьтӥськыны кулэ. Озьы 3-ысен 7 аресозь пиналъёс пӧлын черод уз луы ни. Азьланяз ясли-садъёсты ӝутонлы саклык висъяськоз. Гурт возёсъёсын толъем юосты утялтон ужъёс мыно. Туннэ 3000 тонналэсь ятыргес ю тысь кутсамын. Элькунмыя гектарлы быдэ шорлыдын 18 центнер палаен ю-нянь люкаське. Со чакламъёслэсь шӧдскымон ӧжытгес. Гуртоослы туэ но куазь люкетӥз. Тулыс пӧсь но зорытэк улэмен, киземъёс одӥг кадь ӧз ӝутске. Ю модосъёс пӧртэм ӝуждалаем будӥзы, соос ог вакытэ ӧз вуэ. Соин ик гурт ӧнерчиос чакламъя, ю-нянь утялтон туэ кемагес кыстӥськоз, ыштонъёс но луозы. Удмурт литератураысь классикез Анатолий Уваровез буре вайыса, Ижкарын писательлэн улэм юртэз борды мемориал пул шуккизы. Та ужрадэ пыриськизы писательлэн чыжы-выжыосыз, гожъяськисьёс, культура удысын ужасьёс, Анатолий Уваровез тодӥсьёс но солэсь творчествозэ гажасьёс. Та корка выстӥ ортчись котькуд адями табере тодыны быгатоз: татын улӥсь дано удмурт писатель котькуд нунал та сюрес вылтӥ вамышъяз. Пулэз юнматон — со удмурт литератураез, сое азинтӥсьёс сярысь тодон-валанэз вӧлмытыны ӟеч амал. Таӵе пулъёс пыр, творческой ӝытъёс пыр, поттоно книгаос пыр со адямиослэн ужъёссы, биографизы, улонзы туннэ улӥсь калык пушкы мед вӧлмысал кадь йӧтэ мыным. Малы ке шуоно, егитъёсыз таӵе легендарной адямиослэн творчествоенызы, улонэнызы герӟаса воспитывать карыны кулэ кадь. Ӝыны даур ортчыса, нырысьсэ вордскем гурт калыкеныз но чыжы-выжыеныз пумиськиз Дэри ёросысь Пычанки гуртын улӥсь Людмила Зверева. Нылкышно вордскиз Пичи Пурга ёросысь Гожня гуртын. Малы 50 ар ӵоже гуртаз ӧз вуылы но кызьы пумитазы сое гожняос, пыр-почгес Юргис Алексеевлэн ивортоназ. Людмила Зверева вордскем гуртэтӥз нырысьсэ сямен вамышъя. Гожня сярысь номыр но уг тоды ни. Угось анай-атайтэк кыликуз 2 арес но ӧй вал на. Пичи Людаез но эшшо вить агайёссэ-сузэръёссэ улон пӧртэм интыосы пазяз. Нырысь нылпи юрт, собере кин кытчы. Людаез вордыны басьтӥз Завьял ёросысь Якшур гуртысь семья. Завьялысь Раиса Моториналэн со нуналъёс али но син азяз. Угось Людаез вордосэ басьтӥзы чыжы-выжыосыз. Мынам со али но бубыли кадь син азям пуксе, о ведь. И туж соос огзэ яратӥзы. Калыкъёс пе шуо вал, куке но тодоз со родной тӥляд ӧвӧл шуса но, лучше асьсэос вералэ. Но кызьы мон вералом, со мынам родной ӧвӧл шуса, кыӵе ми сое яратком но, со милемыз яратэ. А вдруг мар ке со, секыт солы луоз, уг вера шуиз. И тӥни соос ноку но пе семья пӧламы вераськон сое ӧм поттылэ. Егит дыръяз Людмила чыжы-выжызэ ӧз утча. Аръёс ортчемъя, кукеясаз нылпиосыз быдэ вуизы, ӵемгес но ӵемгес син азяз пуксьылӥз вордэм анаез. Гожня гуртын улэмез сярысь номыр но уг тоды ни ке но, адями синлы адскисьтэм герӟет шӧдске кылемын, сюлмыз шӧдӥз. Татчы лыктыкым вал, вал, собере асме ачим киям кутӥ, это, ну, татчы ини пыри ини умой. Людмилалэн вордскем коркаез интыын али мукетыз сылэ ини, отын улэ анаезлэн агаезлэн пиез. Пумиськонэ гуртысь но, мукет ёросъёсысь но чыжы-выжыосыз вуизы, гурт калык люкаськиз. Гожня шорысь азьвыл вӧсяськон интыын ӝӧк сьӧрын вераськонъёс, тодэ ваёнъёс ӧръяськизы. Та пумиськонлы кутскон сётӥз «Удмурт дунне» газетын нылпи юртысь вордыны басьтэм но берен берыктэм пиналъёс сярысь статья. Со мылкыдзэ бугыртӥз Завьялысь арлыдоослэн мӧзмон клубзылэн кивалтӥсезлэсь Раиса Моториналэсь сюлэмзэ. Нош ик тодаз вайиз пичи Людаез ваемзэс, солэсь будэмзэ. Со герӟаськиз Гожня гуртысь «Гожня кенакъёс» коллективлэн кивалтӥсеныз Зинаида Елизареваен. Адями ышемын, куштэмын луыны кулэ ӧвӧл, со тодыны кулэ, кытысь со потэмын, кытын со вордскемын. И со мед тодоз, али туала арын сыӵе туж бадӟым проблема ук со. Нылпиос будо, асьсэлэсь братъёссэс но куддыръя уг тодо, то детдоме кушто, ведь нылпи юртэ. Яке анайёс огназы будэто нылпиоссэс но, атайёссэс соос уг тодо, мукет семьяысь матысьёссэс тоже уг тодо. Кыӵе мылкыдъёс бугыръяськизы Людмила Зверевалэн сюлмаз гурт калыкеныз пумиськыкуз, анаезлэн шай вылаз ветлыкуз но собере. Ваньзэ выльысь йырын бергатыны, малпаськыны дыр кулэ. Но шумпотымон, уно аръёс ортчыса ке но, со чыжы-выжызэ шедьтӥз, ачиз сярысь но тросгес тодӥз. Нош со валтӥсез, дыр, адями узыр но шудо луэ выжыеныз. Юргис Алексеев, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын нош гужем берытскиз. Куазез эскерисьёс чакламъя, таяз арняе пӧсь луоз. Нуналлы быдэ термометрлэн пусэз нуназеосы 30 градусозь вылӥе ӝутскылоз. Но соин ӵош шундысьёслэсь утиськыны луоз зоръёс вуттӥсь салкымын. Синоптикъёслэн чакламзыя, дырын-дырын ӧжытак зорылыны но гудыръяны быгатоз. Нош пӧсьтолэзь кезьытэныз рекорд пуктӥз. Тужгес салкым нуналъёс 19-тӥ но 20-тӥ пӧсьтолэзе пусъемын вал. 20-тӥ июле потон уе термометрлэн пусэз 6 градуслэсь ӧжыт гинэ вылӥегес ӝутскылӥз. Со нуналэ куазь нормалэсь 9-10 градуслы юзмытгес возиськем. Нош пӧсь куазь кылем толэзе ӧз шумпоттылы шуыны луоз. Вужерын одӥг пол но 30 градус пусйылэмын ӧй вал. Таин ваньмыз. Ӝытазе иворъёсын сюжетмы эфире потоз 18 час 30 минутэ. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.